Muntin gamtin a um Kuki chate ho jousen abonchauvin nilhah pha. Phalha November nisim 28, Vanghom ni Thursday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Karbi Anglong Autonomous Council noiya Chief Executive Member, CEM Tuliram Ronghang kitipan, achesa Phalha November nisim 25 nikhoa mipi ho masanga ana phondoh Manipur a kona Kuki galjam ho aumnau mun ho phetpeh ding, Karbi Anglong gamsunga chenden sah lou ding ahi. Ajeh chu Karbi ho le Kuki ho gal le tol a ana kidousa ahi jeh chun, Kuki ho chu Karbi Anglong gamsunga chenlut be sah lou pha ahi tia thuphon ana bolna chunga chun, All Party Hills Leaders Conference, APHLC hon amapa thusei chu ana donbut uvin, galjam ho achenden diu le achenden lou diu chu lamkai khat in aseilhah jeng dinga lom ahipoi. Ajeh chu Assam Government le Karbi Anglong Autonomous Council hon Kuki galjam ho lhunna gei ana peh ding le venbitna ho peh ding tia thuphon ana bolsau ahi tin All Party Hills Leaders Conference hon ana phongdoh uvin. Chule Manipur Government in Manipur gamsunga gal le tol avenbit jou lounau chungin jong sangtah in themmo ana chan uve. Assam Government le Karbi Anglong Autonomous Council hon Manipur a kona Kuki galjam ho kithopina ho apeh joh ding u le galjam ho umna ding relief camp ho asahpeh ding u chule neh le chah sil le chen ho ninglhingsel a apeh ding uvin jong All Party Hills Leaders Conference, APHLC hon ngehna ana bol uve. Tuliram Ronghang kitipan Bangladesh a kona phalna beiya Karbi Anglong gamsunga hung jamlut Hindu Bengali ho chungchang thua ima ana seipon, ahinlah Kuki ho chungin hitobang thuphon abol e tin jong APHLC hon themmo ana chan uve. Bangladesh a kona Hindu Bengali galjam ho mi 1,50,000 val Karbi Anglong District sunga umden u hidan in APHLC hon aphongdoh uvin, chuche Bengali galjam ho lah a atamjo chu National Register of Citizens, NRC a jong kihop tha lou u hidan in jong aphongdoh uvin. Chule amahon aseinauva ibola phalna beiya hung jamlut Hindu Bengali ho chunga action lalou hela Kuki galjam ho bou aboipi ham tin jong APHLC hon phamo asahnau thu ho aphongdoh uve. Chuche Tuliram Ronghang thusei chu lunggel thuhtah neiya abol u jong hitei ding ahin, RSS ho le Banga Sena holoi tohgonna noiya jat le nam kikah kidouna ho pendohsahna dinga abol u hitei ding ahi tin jong APHLC hon aginmonau thu ho aphongdoh tauve. Karbi Anglong gamsunga cheng jat le nam ho jouse mi khat le ni in atildoh got jeh uvin galbol ding gopou hitin, kipunkhoma pankhomna ding joh in panla ute tin APHLC in tepna jong abol uve. Manipur gal le tol chungchang thua Central Government in apanlahna ho chungin APHLC in Central Government themmo achan uvin, chule Manipur gamsunga chamna le muonna umna dingin APHLC in ngehna jong abol uvin, chamna le muonna auma galjam hon a-in cheh u akinungjotna ding uvin jong APHLC hon ngehna ana bol uve. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kitipan seina, Kuki galjam ho mi 700 chu Manipur gamsunga akinungsol tauve tin aphongdoh in, tuletu jong hin Kuki galjam ho inko 400 vel a kona mi 1000 tobang ho Singhason le Borjan vel lah in aum uve tin amapan aphongdoh e. Kuki ho chu hunama kideldoh go hipouvin, Kuki CSO ho le Karbi CSO ho toh kihoutona kineiya Kuki galjam ho kinungsol ahiuvin, gal le tol jeh a galjam ho chu Karbi Anglong gamsunga gam nei theina dinga land rights ho vang kipelou ding ahiuve tin, chuche Tuliram Ronghang kitipan thuphon ana bol e. Milong thingnoimi ho Zeliangrong United Front, ZUF ho toh NSCN-IM ho tuni kho Phalha November nisim 28 nikho chun Noney District Sangji khosunga ana kikapto uvin, khosung mi ho tehse le numei chapang ho alungling leu lheh jeng uvin, ahinlah khosunga konin potdoh theilouvin aoden tauve tin Rongmei CSO RNCM hon aphongdoh uve. Chuche thilsoh chu Rongmei CSO RNCM hon sangtah in themmo achan uve. Chule amahon aseinauva khosung mi ho ding gelpeh lou hela, athi hin diu jong gelpeh louva, khosunga chutia akikapto u chu angai ahipon, khomi ho suhmangna dinga kibol ahi tin jong chuche Rongmei CSO hon aphongdoh uve. Zeliangrong United Front ho le NSCN-IM hon ceasefire anei uva, akikapto chu angah uva, alang alanga akikhendoh chehna diuvin jong RNCM hon thu apeuvin, chule RNCM hon aseibe nauva chun, khosunga kikapto hon thina manna toh um ahile mona kipoh dingu chule ase abal ho jouse chunga jong mona kipoh dingu ahi tin ana hetsah tauve. Rongmei CSO RNCM hon local CSO ho thu ana peuvin, local CSO hon khomi ho huhdohna dinga khosunga kona chuche khomi ho chu apuidohna dinguvin thu ana pe tauvin, chuche team ho chu akidou teni ZUF le NSCN-IM hon ajabol uva, lampi apeh uva, khosung mi ho jouse dam le bit a akitoldoh suhhel sahna dinguvin ana hetsah tauve. Meitei hon Jiribam gamsunga kiholmo Meitei mi gup ho chu melsetah a kithat a, numei ho chu kisuse danin jou le nal thu ho ana thethang uvin ahinlah, postmortem examination report a kon chun chuche Meitei nupi mi thum ho le chapang mi thum chu Silchar Medical College and Hospital a postmortem examination report abolnauva chun, athi masang uva kisuse ahilou dan u postmortem examination report a kon chun hetdoh ahitai. Numei ho chu hunam a kisuse ahi ahilou u chu phatah a postmortem examination bol hon kholchilna ana nei u ahi. Thina toh ho chu abonchauva meithal a kikaplih jeng u ahidanin postmortem examination report a kon chun hetdoh ahitan. Mithi long ho tahsa chunga meichang chang thum chang nga maha mudoh ahidanin postmortem examination report a kon chun hetdoh ahitai. N Biren Singh in chuche chungchang thu a chun thuphon ana bol in, chuche mithat ho lah a mi phabep chu matdoh ahitai tin aphongdoh in, ahinlah kholchilna chelha jing ahi nalai jeh in, mithat ho min ho le aumnau mun ho, akhomin ho aphongdoh nompoi tin Meitei media hon ahin sohdoh tauve. Chuche mithat ho jouse holdohna ding chun state le centre force hon operation abol jing uvin, mithat ho abonchauva akimatdoh kahseuva operation chelha jing ding ahi tin Biren Singh in aphongdoh e. Supreme Court in National Investigation Agency, NIA case get Imphal a kipat Guwahati a transfer ana bol ho lah a chun, Meitei thingnoimi Arambai Tenggol lamkaipa Korounganba Khuman case ni jong apang e. Korounganba Khuman case khat chu NIA case number RC03/2024/NIA/IMP dated 09/02/2024 ahin, IPC section 112 abulkhum uvin, chule Unlawful Activities Prevention Act, UAP Act section 18 toh Official Secrets Act section 6, clause 1, clause A, chule Arms Act section 25, clause 1B ana bulkhum uve. Arambai Tenggol lamkaipa Korounganba Khuman le Arambai Tenggol cadre hon Manipur Police uniform ho le uniform apol ho, army uniform ho, camouflage ho chule Arambai Tenggol ho uniform avom ho le MR, IRB ho uniform ho ana kivon uvin, agalmanchah ho pumin Imphal khopi sung Palace Compound a ana chekhom uvin, chumun a chun Arambai Tenggol lamkaipa Korounganba Khuman in, hung uvin u le naote ho, tuni khun achaina khat boldoh tau hite tin social media Facebook a ana tahdoh in, chule Palace Compound mun a chun police BP gari khat chunga ana dingin akisenin kihatsah tah in thuphon ana bol e. Police hon chuche Arambai Tenggol ho chu ana lamtin uvin ahile, Arambai Tenggol hon police ho chungin meithal ana lha uvin, gari neo tamtah ana chepeh uvin, Sanjenthong lei ana khokhel soh hel uve. Chule Korounganba chunga case anina chu ahile, NIA case number RC04/2024/NIA/IMP dated 09/02/2024 ahin, IPC section chom chom get ana bulkhum uvin, UAPA section 16, Unlawful Activities Prevention Act section 16 le section 18 chule Arms Act section 25 clause 1, clause 1A, 25 clause 1AB chule Official Secrets Act 1923 section 6, clause 1, clause A ana bulkhum uve. Achesa November nisim 1, 2023 nikho chun Arambai Tenggol lamkaipa Korounganba Khuman lamkaina a Arambai Tenggol cadre hon Manipur Police uniform ho le uniform apol ho, army uniform ho, chule MR, IRB uniform ho le Arambai Tenggol ho uniform avom ho ana kivon uvin, agalmanchah ho pumin 1st Manipur Rifles Battalion Headquarter chu North Western Gate a konin ana bulu uvin, Government Office ho ana khense uvin, Government Office maiya kinga Government gari ho ana suse uvin, 1st MR sunga konin galmanchah tamtah le meichang tamtah ana kichomdoh uvin ana jamdoh uve. Chuche NIA case teni toh kisai chun, Ngoh a um Meitei thingnoimi pasal khat, Mutum Rajesh Singh kitipa chu November nisim 30, 2023 nikho chun ana mandoh uve. NIA case Guwahati muna transfer kibol ho lah a chun, Kwakta khomuna bomb pohkehna case, Ningthoukhong a Meitei mi li kithana case, Moreh khopi a SDPO Anand Kumar kithana case, Moreh khopi sung Ima Lairembi kitina muna um IRB ho kibuluna case, Moreh khopi sunga IRB post khat kibuluna case le adang khat chu Kangchup Chingkhong a kona Kuki mi li ho Meitei thingnoimi hon apuimang uva athanau case jong chu ana hi. Arambai Tenggol lamkaipa Korounganba Khuman hi nomhen lang da jongle Guwahati muna court kaiya che jing ding dan ahitai. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.